Leḥmadi bab n tezmert i ɣ-d-ikksen si ṭṭlam ɣer tudert, i ɣ-ifkan leɛnaya, i ɣ-ifkan ṛṛeḥma, i ɣ-d-ijemɛen ass-agi akka nella i wakken ad t-neḥmed, i wakken ad t-neɛbed. Azul fell-ak, a gma, a weltma, i ɣ-d-ittwalin ass-agi, i tikkelt nniḍen i wakken ad s-nessali i Sidi Ṛebbi leḥmadi, leɛnaya i yuklal. Uqbel ad nekcem di leḥmadi, bɣiɣ ad nerr lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad nessuter i wakken d netta ara idehnen yal yiwen deg-neɣ. Tarbaɛt n leḥmadi, kečč a gma i ɣ-d-ittwalin ass-agi, i wakken ad aɣ-yawi s leɛnaya-s, s ṛṛeḥma-ines. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt daɣen ass-agi, a Sidi Ṛebbi, mi kečč i ɣ-d-ijemɛen, a Baba Ṛebbi, s yiwen n ṛṛuḥ, s yiwen n wul, a Sidi Ṛebbi, a ɣ-tawiḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz, i wakken, a Sidi Ṛebbi, ad k-neɛbed, axaṭer d kečč kan i yuklalen, ulac wayeḍ nniḍen, a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, i yellan deg-neɣ, i izedɣen deg-neɣ, i ɣ-ittawin yal ass, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad k-d-nessali iseflan n leḥmadi yal ass. A Baba Ṛebbi, kečč kan lɛaḍima d ccan, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Deg Ahellil 42, Dawed iqqar-as: "Amek akkenni i tettctiqi teɣzalt aman di ṣṣeḥra, akkenni i k-tettctiqi, a Sidi Ṛebbi, terwiḥt-iw." Ɣef annect-agi, ad nekcmet akkagi s leḥmadi n Sidi Ṛebbi s yiwen n ccna, s-iqqaren: "Acḥal telha tɣimit yid-k." Sidi Ṛebbi, telha tɣimit akked-s. Skud nettaqrab ar ɣur-s, skud ntess-is, skud nettɛici, skud nettidir tudert-ines. Amin. Ad ken-id-necdeɣ, ad nekcem akkagi s ṛṛuḥ n leḥmadi di ccna-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Acḥal telha tɣimit yid-k, snitra-w ad cnuɣ ccna ḥninen, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ i kečč i yeɛzizen. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ i kečč i yeɛzizen. Mi ara ttwaliɣ ayen i d-txelqeḍ, isaffen, idurar, igenni. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ imi kulci yezyen. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ imi kulci yezyen. Ɣas ma yella ɛyiɣ, fecleɣ, kkawen ifadden, ad ssiwleɣ i Ɛisa ayen akk zemreɣ. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, netta yettselliken. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, netta yettselliken. Ɣas ma yella ɛyiɣ, ɣas ma yella ɛyiɣ, fecleɣ, kkawen ifadden. Ad ssiwleɣ i Ɛisa ayen akk zemreɣ. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, netta yettselliken. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, netta yettselliken. Ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ, netta yettselliken. Ay Illu aḥnin, usiɣ-d ar ɣur-k, s wul yunzen zdat yisem-inek. Ayen i d-wwiɣ d leḥmadi i kečč, d ccekran i yizimer-inek. Ay Illu aḥnin, usiɣ-d ar ɣur-k, s wul yunzen zdat yisem-inek. Ayen i d-wwiɣ d leḥmadi i kečč, d ccekran i yizimer-inek. Ɛfu i ddnub-iw, sired ixemmimen-iw, shedden-iyi lxaṭer-iw, kečč i lxaṭer-iw, kečč d amɛawen-iw, sfeḍ imeṭṭi-w, seḥlu-yi lǧerḥ-iw, hder ul-iw, kečč d lferḥ-iw, hder ul-iw, kečč d lferḥ-iw. Ay Illu aḥnin, usiɣ-d ar ɣur-k, s wul yunzen zdat yisem-inek, ayen i d-wwiɣ leḥmadi i kečč, d ccekran i izimer-inek. Ay Illu aḥnin, usiɣ-d ar ɣur-k, s wul yunzen zdat yisem-inek, ayen i d-wwiɣ leḥmadi i kečč, d ccekran i izimer-inek. S wul-iw ad cnuɣ i lɛaḍima-k, s yiles-iw ad cehdeɣ s yisem-inek. Zdat-k ad seǧdeɣ, u ad k-ɛebdeɣ, s tidet ad k-ḥemdeɣ, ay Illu ad k-ḥemmleɣ. S wul-iw ad cnuɣ i lɛaḍima-k, s yiles-iw ad cehdeɣ s yisem-inek. Zdat-k ad seǧdeɣ, u ad k-ɛebdeɣ, s tidet ad k-ḥemdeɣ, ay Illu ad k-ḥemmleɣ, s tidet ad k-ḥemdeɣ, ay Illu ad k-ḥemmleɣ. Ay Illu aḥnin, usiɣ-d ar ɣur-k, s wul yunzen zdat yisem-inek, ayen i d-wwiɣ leḥmadi i kečč, d ccekran i izimer-inek. Ay Illu aḥnin, usiɣ-d ar ɣur-k, Sidi Ṛebbi, ay anda telliḍ, deg umkan i telliḍ, ḥmed-it, burek-it, isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ndeh taṣebḥit-agi s yisem n Sidi Ṛebbi. Ini-as: Ay Illu, ad k-ɛebdeɣ, ay Illu, ad seǧdeɣ zdat-k. Ini-as: Ayen illan daxel-inu, ad k-t-id-fkeɣ, a Sidi Ṛebbi, i wakken d kečč ara t-yesseftin. A Sidi Ṛebbi, d keččini a Baba Ṛebbi ara d-ikksen ayen illan di telqayt n wul-iw. A Sidi Ṛebbi, ama d lǧerḥ, a Sidi Ṛebbi, ama d taɛkumt, a Sidi Ṛebbi, i wakken a Baba Ṛebbi ad tessixfifeḍ, axaṭer teqqareḍ-d a Yasuɛ Lmasiḥ: S kra n win yeɛnan yeɛtaben ad d-yaẓ ar ɣur-i, nekk ad s-d-fkeɣ asteɛfu. I di lewqat-agi, profiti, profite Sidi Ṛebbi, kcem ɣer lɛerc n leɛnaya-ines. Aẓ ar ɣur-s, axaṭer d netta ad ak-d-ifken asteɛfu, d netta ad ak-d-ifken ṛṛaḥa i lbal-inek, i tudert-ik, i twacult-ik, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. I tikkelt nniḍen ad s-nini: Illu aḥnin, usiɣ-d ar ɣur-k. Ul yunzen zdat yisem-inek. Illu aḥnin, Illu aḥnin, usiɣ-d ar ɣur-k. Ad tili d taẓallit n yal yiwen deg-neɣ. Si telqayt-inek a gma, aẓ ɣer Sidi Ṛebbi. Ma yella i tikkelt tamezwarut, profiti. Ini-as: A Sidi Ṛebbi, faṛes taswiɛt-agi i wakken ad teṭṭfeḍ Sidi Ṛebbi, ad twaliḍ tazmert n Sidi Ṛebbi di tudert-ik, di twacult-ik, di yal lḥaǧa i d ak-d-izzin. S kra n win i yellan ar ɣur-k, Sidi Ṛebbi ad k-id-immager. S kra n win yettnadin ɣef Sidi Ṛebbi, d netta s timmad-is ara t-id-immagren. Axaṭer yettraǧu i wakken ad nqerreb ar ɣur-s. Leḥmadi i Yasuɛ Lmasiḥ i yellan d mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Netta i yeǧǧan lɛaḍima-ines, yusa-d ar ɣur-neɣ, yefka-yaɣ tudert, tudert n ṭṭaqa. A gma, a weltma, d annect-agi i yebɣa Sidi Ṛebbi wakken ad tesfaydiḍ. Ur ttmuqul ara ɣef wayen i k-d-izzin, ameɛna reṣṣi tamuɣli-nnek di Sidi Ṛebbi. Ahellil 34 yeqqar-ak: S kra n win yezzin tamuɣli ɣer ɣur-s, ur yettneḥcam ara, udem-is ad yettfeǧǧiǧ. D annect-agi i yebɣa Sidi Ṛebbi. Nebɣa ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi s leḥmadi. A gma, ur ttmuqul ara ɣer liḥala-inek, ameɛna s imeslayen-inek qerreb ɣer ɣur-s. D netta i yebɣan ad yessixfif ɣef tudert-ik. Yebɣa ad ibeddel tudert-ik. Deg yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia. Ḥmed Sidi Ṛebbi. Ḥmed Sidi Ṛebbi ɣef teswayt-inek, ɣef yal lḥaǧa. Tali deg igenwan, Lmasiḥ tḥekmeḍ, tama yeffus n Ṛebbi teqqimeḍ. Tali deg igenwan, Lmasiḥ tḥekmeḍ, tama yeffus n Ṛebbi teqqimeḍ. Lqaɛa d igenwan d wayen yellan, zdat-k ad anzen tuklaleḍ. Lqaɛa d igenwan d wayen yellan, zdat-k ad anzen tuklaleḍ. Alléluia. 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 I lebda telliḍ, tettiliḍ, ad tiliḍ. Gar-aneɣ yella ṛṛuḥ i d aɣ-d-tefkiḍ. I lebda telliḍ, tettiliḍ, ad tiliḍ. Gar-aneɣ yella ṛṛuḥ i d aɣ-d-tefkiḍ. Yes i nebɣa k-neɛbed tura, alamma d tafrara am zalmi. Yes i nebɣa k-neɛbed tura, alamma d tafrara am zalmi. Alléluia. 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 Sali acewwiq n leḥmadi i Sidi Ṛebbi. Ini-d imeslayen ijdiden ass-agi a Sidi Ṛebbi. Ini-as a Sidi Ṛebbi, ḥemmleɣ-k. Mačči axaṭer tettbarakeḍ-iyi, ḥemmleɣ-k ɣef wayen telliḍ. D keččini d Ṛebbi n leslak-inu. D keččini i d-ikksen si lmut ɣer tudert. Tekkseḍ-iyi-d deɛwessu, tefkiḍ-iyi-d lbarakat. D keččini i d-iwwin ɣer tafat, tekkseḍ-iyi-d si ṭṭlam. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-ḥemdeɣ. Isem-agi, Alléluia, lmeɛna-ines ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Ḥmed Sidi Ṛebbi yal ass a gma, a weltma. Burek-it yal ass. I Sidi Ṛebbi ad yili yid-k. Sidi Ṛebbi ad k-ibarek. Sidi Ṛebbi ad d-iẓẓel afus-is fell-ak, i wakken ad tqerrbeḍ daɣen ɣer ɣur-s, i wakken ad t-tḥemdeḍ, i wakken ad s-tessaliḍ leḥmadi yal ass. Alléluia. Ini-as Alléluia. Alléluia. Kkes-d ayen yellan daxel-ik. Ḥmed-it s imeslayen-inek. Sali-as tabrat i Sidi Ṛebbi ass-agi. Axaṭer ass-agi d ass i yextar Sidi Ṛebbi. I wakken ad tferḥeḍ, i wakken ad tzuxxeḍ yis, i wakken ad tḥemdeḍ, i wakken ad tcekkreḍ. Axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik. Ṛebbi iḥemmel ddunit armi d-yefka Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ. Yefka-t-id i wakken ad immet ɣef lǧalt-nneɣ. S kra n win yumnen yis, yesɛa lḥeqq, yesɛa tazmert ad yuɣal d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Alléluia. I kečč, leḥmadi, a Sidi Ṛebbi, tikkelt nniḍen. A Sidi Ṛebbi, yal ass ad k-ttbarakeɣ. Skud mazal ddreɣ, ad k-ttḥemmideɣ. Skud mazal nnefs deg-i, ad ssalayeɣ di ccan-ik. Axaṭer, a Sidi Ṛebbi, ayen txedmeḍ ulac win i t-ixedmen, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, i kečč kan, tamanegt d lɛaḍima deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Halleluya. I tikkelt nniḍen, ad ken-barkeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Mreḥba yes-wen ɣer tfaruq n wawal n Sidi Ṛebbi. I mebla leɛḍil, bɣiɣ akkagi ad awiɣ agdud n Sidi Ṛebbi ɣef wayen i d-isers Sidi Ṛebbi deg wul-iw, ayen umi semmaɣ iswi n Sidi Ṛebbi i kečč, i kemm, a weltma. Ad ken-awiɣ ɣer tektabt Iɛebraniyen, aḥric wis 10, taseddart tis 25. Awal n Sidi Ṛebbi iqqar-d: "Ur nettaǧǧat ara inejmuɛen-nneɣ." Ameɛna, yal yiwen ad yenhu wayeḍ, axaṭer yewweḍ-d lweqt. Iɛebraniyen 10:25 iqqar-ak: "Ur nettaǧǧat ara inejmuɛen-nneɣ, amek akken tella d lɛada ɣer kra." Aṭas n watmaten ttaǧǧan timezgida neɣ ttaǧǧan inejmuɛen mebla ssebba. Ẓer belli a gma, ma yella teqqimeḍ deg unejmuɛ, ẓer belli d lebɣi n Sidi Ṛebbi ay txedmeḍ. D wagi i d iswi i yebɣa Sidi Ṛebbi i yal yiwen ara yamnen yis. Sidi Ṛebbi ma yella ixdem kullec i wakken ad t-id-temlaleḍ, i wakken ad k-d-issefhem lumuṛ, i wakken ad d-issers leqniɛa daxel n wul-ik belli d Yasuɛ Lmasiḥ i d abrid, d netta i d leslak, d netta i d tidet. Aṭas n lumuṛ i d-ixdem i wakken ad k-id-issewṣel ɣer s annect-agi. I sennig wannect-agi, yebɣa i wakken daɣen ad teqqimeḍ akked watmaten d tisetmatin deg inejmuɛen. Ayɣer? Axaṭer dinna Sidi Ṛebbi i yettbarak, dinna Sidi Ṛebbi i d-isrusuy lehna-ines, i d-isrusuy ddehna-ines, i yettamar i lbaraka i wakken ad tili. D ayen ara d-naf deg Uhellil 133, anda k-iqqar: "Ay yecbeḥ, ay yelha i watmaten mi ara mlilen akkenni." Ẓer belli a gma, ma yella teffɣeḍ si tmezgida, ma yella s ṛṛay uqerru-k i teṭṭfeḍ leqsed-agi bac akken ad teffɣeḍ, d kečč i ixesren, d kemm i ixesren. Axaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa i wakken ad k-ibarek deg umkan-nni i deg tettnejmaɛeḍ d watmaten d tisetmatin. Ma yella teffɣeḍ, aṭas n leḥwayeǧ ad ak-iruḥen. Tamezwarut, d ccaruka-nni ara tcerkeḍ akked watmaten. Mi ara tettemliliḍ akked watmaten, ad tesleḍ ayen ixdem Sidi Ṛebbi di tudert-nsen. Ad tesleḍ leḥwayeǧ i ixeddem Sidi Ṛebbi akked yemdanen nniḍen, mačči akked-k kan. D annect-nni ad ak-yefken i wakken ad tferḥeḍ. D annect-nni ad ak-yefken i wakken daɣen ad tebɣuḍ ad teqqimeḍ u ad tkemmleḍ tikli ɣer zdat. Mi ara temlileḍ akked watmaten, daɣen lbarakat n Sidi Ṛebbi dinna ara nilint. Lmeɛna-ines mačči ur ttilint ara ma tiliḍ weḥd-k, ameɛna Sidi Ṛebbi dinna i d-ittak lameṛ i wakken ad d-ṣubbent ɣef yal yiwen d yiwet. Bɣiɣ ad ken-awiɣ ɣer Linǧil n Luqa, aḥric wis 15, d tteswira akkagi i d-ifka Sidi Ṛebbi yumayen-agi mi kumaseɣ ad ttafraqeɣ. Luqa 15, d amdan-nni, neɣ d alemẓi-nni, i yellan di twacult n baba-s, ixeddem, yefṛeḥ, imawlan-is, baba-s, yemma-s, leḥmala, imawlan-is, gma-s, neɣ yessetma-s, iqqim ixeddem, yefṛeḥ di yal lḥaǧa ara yexdem. Akka kan s ṛṛay uqerru-s, iṛuḥ ɣer baba-s, yenna-yas: "A baba, efk-iyi-d lweṛt-inu." A baba-s-nni ur s-yeffiɣ ara ubrid, yefka-yas lḥeqq-is. Iruḥ, yeffeɣ ilemẓi-agi. Yeffeɣ, iruḥ, iṣerref akk ayen yesɛa. Mi ara d-nɣer deg uḥric-agi wis 15, ad nwali belli amdan-agi iruḥ yettṣerrif deg imukan anda akkenni ur nlaq ara. Iruḥ, iṭṭafar tissit, iṭṭafar imukan n diri, ittṣerrif, axaṭer iččur lǧib-is. Asma iferɣen lǧiban-is, neɣ ikfan iṣurdiyen di lǧiban-is, dinna ay yettmuqul d acu ara yexdem. Ma ad d-iḥekku wawal n Sidi Ṛebbi ɣef ilemẓi-agi, yenna-yak belli yewweḍ ɣer yiwen n lweqt anda même axerrub ur t-yufi ara bac akken ad t-yečč. Iseddaw wannect-agi, yettɣimi même akked yilfan. Ad nwali amdan-agi iqqim di twacult-is, ameɛna s ṛṛay uqerru-s iṭṭef yeffeɣ. I aṭas n watmaten, amek akka t-id-yenna wawal n Sidi Ṛebbi di tektabt Iɛebṛaniyen, yenna-yak, tuɣal d lɛadda ɣer s kra n watmaten. Sidi Ṛebbi lebɣi-ines ur nettaǧǧa ara anejmuɛ-nneɣ. Yenna-yak, ameɛna tuɣal ɣer s kra d lɛadda. Ad iqqim yiwen di tmezgida, ad iqqim wa deg unejmuɛ, ad iṭṭef ṛṛay uqerru-s, ad yeffeɣ. Mi bɣiɣ ass-agi ad ken-nhuɣ, amek i d-yeqqar justement tseddart-agi tis 25, yenna-yak: "Ameɛna myenhut wway gar-awen, axaṭer lweqt ataya." Ay atmaten, aql-aɣ di lewqat ineggura. Ẓer belli ma yemma teffɣeḍ si l'église, neɣ teffɣeḍ si tmezgida, ẓer belli mačči kan txesreḍ, ma a gma ahat leslak-inek tzemreḍ ad tesruḥeḍ. I deg wannect-agi, akkagi d gma-k s leḥmala, bɣiɣ ad k-id-nhuɣ, i wakken ad teṭṭfeḍ lejmaɛ d ṛṛay-ik. Axaṭer Luqa wis 15, mi d-iḥekku ɣef uqcic-nni, yenna-yak akken iwala liḥala-ines tettṣubbu ciṭuḥ ciṭuḥ, iṭṭef ṛṛay d yiman-is. Iqqim iheddeṛ akk d yiman-is, amek arma i d-tewṣel liḥala-agi. Aṭas n watmaten nettmagar-iten-id, llan di tmezgida, llan di leḥmala n Sidi Ṛebbi gar watmaten d tisetmatin, sya d acu ten-yuɣen. Ameɛna s timmad-nsen ṭṭfen leqrar, ffɣen si tmezgida. I simma simma, liḥala-nsen tettṣubbu, tettruḥu, i ciṭuḥ ciṭuḥ xettin même d liman. Annect-agi, nezmer daɣen ad ken-awiɣ ɣer Linǧil n Yuḥenna, aḥric wis 15, anda Lmasiḥ yenna-ak: "D nekk d tara, kunwi d isegman." A gma, ma yella teqqimeḍ di tmezgida neɣ deg unejmuɛ-inek, ẓer belli axaṭer tcuddeḍ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-ak: "Ameɛna, ma yella tgezmeḍ, teffɣeḍ neɣ twexxreḍ ɣef tara-nni, ciṭuḥ ciṭuḥ ad tettkaweḍ, ciṭuḥ ciṭuḥ ad tettɣareḍ. Tudert-nni i yellan n Sidi Ṛebbi, neɣ ṛṛuḥ-nni i yellan n Sidi Ṛebbi deg-k, ciṭuḥ ciṭuḥ ad tessexsayeḍ, arma dayen ad isusem, ad ak-iṛuḥ. Leḥṛaṛa-nni ɣer tmezgida ad ak-tṛuḥ, leḥṛaṛa-nni ɣer s atmaten ad ak-tṛuḥ." Ɣef annect-agi, a gma, a weltma, bɣiɣ ad k-nhuɣ. Ur ttaǧǧa ara timezgida. Ur ttaǧǧa ara inejmuɛen-nnek. D wagi i d lebɣi n Sidi Ṛebbi i yal yiwen d yiwet. Ma teffɣeḍ si tmezgida, ad txesreḍ lɛalaqat akked watmaten. Ad txesreḍ ccaruka akked watmaten. Atmaten, mi ara k-ttwalin ciṭuḥ ciṭuḥ ad tettbaɛdiḍ, même nitni ad beɛden fell-ak. Meɛna ẓer belli Ṛebbi n tezmert yettraǧu-k. Amek akken ababat-nni yettraǧu mmi-s-nni yeffɣen, Ṛebbi yettraǧu-k i wakken ad d-tuɣaleḍ. Yal tikkelt yettmuqul ɣer s mebɛid melmi ara d-tḍilleḍ, melmi ara d-taseḍ, melmi ara d-truḥeḍ, i wakken ad d-tuɣaleḍ ɣer tqeḍɛit, i wakken ad d-tuɣaleḍ ɣer s anejmuɛ. Mi ara d-nwali aḥric wis 15, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yak: "Ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ mebla yis-i, neɣ ur tezmireḍ acemma mebla yis-i." Yiwet n lḥaǧa i iḍerrun i watmaten ara yeffɣen si tmezgida, ttkawayen, xettin. Même lfakya ur d-ttawin ara, axaṭer ur cudden ara ɣer s aẓar-nni i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Ur tcuddeḍ ara ɣer s aẓar-nni n tidet, s ansa ara d-tagmeḍ i wakken ad d-tefkeḍ lfakya. I Leqbayel-nneɣ ttaken-d lemtel ɣef tirget neɣ aseffud. Mi ara t-id-tekkseḍ si lkanun, ad iqqim ciṭ n lweqt, ciṭuḥ ciṭuḥ ad ixetti. Aṭas umi tḍerru akkagi. Aṭas i yettbaydin, ṭṭfen ṛṛay uqerray-nsen, ffɣen s timmad-nsen. Dɣa ttafen-d iman-nsen xettin ciṭuḥ ciṭuḥ. Ad tebɣuḍ ad tqelbeḍ fell-asen, d nitni ara irewlen. Ayɣer? Axaṭer ṭṭfen leqsed s timmad-nsen. Sidi Ṛebbi ur k-iɣerreq ara. Atmaten ur k-ɣerrqen ara. Mi bɣiɣ kan ad k-nhuɣ taṣebḥit-agi. Bɣiɣ ad k-nhuɣ ass-agi, a gma, a weltma. D kečč i yeṭṭfen lmeqsud. D kečč i yeṭṭfen leqrar i wakken ad teffɣeḍ. Xas temxalafeḍ-d akked gma-k, xas ur k-teɛǧib ara tikti n gma-k neɣ n weltma-k, mi Sidi Ṛebbi yettweṣṣi-aneɣ i wakken ur nettaǧǧa ara inejmuɛen-nneɣ. Ẓer belli di tgelda n Sidi Ṛebbi aṭas n lumuṛ ara yilin. Tikwal kra ur ɣ-ttaɛǧabent ara. Leḥwayeǧ ad tent-nettwali ur tent-nbeqqu ara. Mais yella wanda k-yenna Lmasiḥ, labud kra n lumuṛ ad ilint. I ɣef annect-agi, ṭṭef di liman-inek. Ṭṭef i wakken ad k-id-tuɣal terwiḥt, ad k-id-tuɣal tudert, tin akken i yebɣa ad k-yefk Sidi Ṛebbi. Mi ara nruḥ ɣer tektabt n Irmiya 29, taṣeddart tis 11, Sidi Ṛebbi iqqar-ak: "Ẓriɣ iswiyen i d awen-nhegga, d iswiyen n lehna, d iswiyen n lbaraka, d uzekka-yinna." Sidi Ṛebbi ad ɣ-iḍmen azekka-yinna ifazen. Meɛna ma teṭṭfeḍ leqsed s yiman-ik, ad tjebdeḍ iman-ik, ẓer belli iswiyen-agi tzemreḍ ad tent-tesruḥeḍ. Ayen akken i k-ihegga Sidi Ṛebbi ad ak-isruḥ. Aṭas n leḥwayeǧ, Sidi Ṛebbi ihegga-yak-tent. Sidi Ṛebbi ihegga-d lewqat i wakken-nni ad ten-tawḍeḍ. Ma yella teṭṭfeḍ leqsed i wakken ad teffɣeḍ, i wakken ad truḥeḍ, ẓer belli lumuṛ-agi ur d-ttilint ara. Ihi taṣebḥit-agi, bɣiɣ ad nhuɣ yal yiwen. Kečč ahat i d aɣ-d-ttwalin taṣebḥit-agi, bɣiɣ ad teṭṭfeḍ taseddart akkagi ɣef wul-ik. Ɣer-itt, ɛawed-as. Taseddart Iɛebṛaniyen 10:25. Iqqar-ak, ur nettaǧǧa ara inejmuɛen-nneɣ. Amek akken i tella d lɛadda ɣer wiyaḍ. Aṭas ad iqqim, ad d-tafeḍ yiwwas akini ad ffɣeɣ, ad ruḥeɣ. Timezgida-agi ur yi-teɛǧib ara, ur ufiɣ ara iman-iw dagi. Lemtel i d-ttaken Leqbayel-nneɣ daɣen, mi ara d-tekkseḍ ṭṭejra, ad s-tbeddleḍ seg umkan ɣer s amkan, yettaṭṭaf lweqt bac akken ad teṭṭef. Mačči din din ad timɣur, ad telḥu. Ẓer a gma, ma yella tqelɛeḍ-d iẓuran-ik seg umkan-agi, ad truḥeḍ anda nniḍen, ad tesɛuḍ lweqt, ad tesruḥeḍ aṭas n lweqt. At Isṛayil, Sidi Ṛebbi ihegga-yasen-d ad kecmen ɣer tmurt i sen-iwɛed di 11 n yum. Mi ḍrant-d kra n lumuṛ di tudert-nsen, ḍrant-d kra n lumuṛ di tlemmast-nsen, i ten-isewṣin armi wten 40 n sna d wamek i kecmen ɣer tmurt i sen-iwɛed Sidi Ṛebbi. Mačči d ayen i k-ssarmeɣ a gma, i wakken ad tewteḍ 40 n sna bac akken ad tawḍeḍ ɣer siswin i k-iwɛed Sidi Ṛebbi, mi d lweqt. Ini-k axaṭer atan d lweqt. Ad d-ittaqrab. Anda cciṭan iẓdem-d. Cciṭan ixeddem akk leslaḥ-ines i wakken ad isuffeɣ aṭas n watmaten d tiyessetmatin si tmezgida. Lewqat-agi d-tettɛici tmezgida, issexdem aṭas tazmert-ines i wakken ad issebɛed daɣen aṭas n watmaten. I Sidi Ṛebbi mačči d ayen i yebɣa, mačči d ayen i s-yettaɛǧaben. Ɣef annect-agi, ad k-weṣṣiɣ a gma, ad kem-weṣṣiɣ a weltma, i wakken ad tcuddeḍ iman-ik ɣer ufurk-nni ara icudden iman-is ɣer tara. Yuḥenna 15. Ad ncudd iman-nneɣ ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ncudd iman-nneɣ ɣer lǧetta n Lmasiḥ. D netta i d aqerru. D netta ara k-d-yerren tudert-nni. D netta ara k-yefken tazmert akkenni i wakken ad d-tɛawdeḍ u ad d-teḥyuḍ i tikkelt nniḍen. Mi ara teffɣeḍ si tmezgida, ad k-truḥ ccaruka, ad k-truḥ lbaraka. Ẓer belli aṭas n lumuṛ daɣenni ara d-tawiḍ leḥwayeǧ s yiman-ik. Bɣiɣ ad t-id-ferqeɣ akka yid-wen, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ma teffɣeḍ si tmezgida, ẓer belli tettakreḍ Sidi Ṛebbi deg yiwet lḥaǧa. D taṣurdi, d lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Mi ara teffɣeḍ si tmezgida, ur yi-d-qqar ara ttakeɣ la dîme quelque part. Ayɣer? Axaṭer teffɣeḍ. Imi ara teffɣeḍ, iṣurdiyen-ik ur ten-tettmudduḍ ara. Leɛcur-nni-inek, anda akken Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yenna, jerrbemt-iyi-d i wakken ad twalim. Ẓer belli aṭas n lumuṛ ara tesruḥeḍ ma yella tekkseḍ ccɣel-agi. Mi ara nuɣal ɣer tektabt n Mixa, anda ihedder-asen-d i wat Isṛayil, yenna-yasen: "Tettakrem-iyi." Nitni s timmad-nsen qqaren-as: "Anda i k-nuker?" Yenna-yasen: "Tukrem-iyi di leɛcur." Ay a gma, ur bɣiɣ ara ad k-iḥseb Sidi Ṛebbi d amakar. Ur bɣiɣ ara ad tiliḍ di berra, wakken kan ad s-tiniḍ ad d-tefkeḍ iṣurdiyen-ik neɣ leɛcur-inek. Ameɛna mi ara tmuddeḍ leɛcur, dinna Sidi Ṛebbi ad k-ibarek akteṛ. Sidi Ṛebbi ad k-d-yefk ahat sin imuren neɣ kteṛ n tlata imuren, axaṭer telliḍ d imekdi, tefkiḍ-d si tezmert-inek, tefkiḍ-d seg wayen yellan di texriḍt-inek neɣ si tjermiṭ-inek. Ayɣer? Axaṭer d lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Ma yella teffɣeḍ si tmezgida, aṭas n leḥwayeǧ ad ak-iruḥen. Aṭas n lemzeyyat n Sidi Ṛebbi ara txesreḍ. Et même iswi n Sidi Ṛebbi tzemreḍ ad tesruḥeḍ. Ɣef annect-agi, a gma, amek akka d-iqqar wawal-agi, Iɛebṛaniyen 10:25? Bɣiɣ akka ad t-id-ǧǧeɣ ɣef wul-ik taṣebḥit-agi. Ad t-id-ǧǧeɣ ɣef wul-im taṣebḥit-agi. Ur ttaǧǧa ara anejmuɛ-inek. Ur ttaǧǧa ara timezgida-inek. Sidi Ṛebbi ur yebɣi ara ad truḥeḍ. Yebɣa i wakken ad tdumeḍ. Yebɣa i wakken ad tkemmleḍ, i wakken iswiyen-nni i k-d-ihegga ad nnekmalen deg-k, ad tettubarkeḍ, ad tferḥeḍ, Sidi Ṛebbi ad ifreḥ, timezgida ad tefreḥ. Amin. I bɣiɣ ad nessalit akkagi kra imeslayen i Sidi Ṛebbi taṣebḥit-agi. Ini-as: "A Sidi Ṛebbi, Bɣiɣ, a Sidi Ṛebbi, ad d-uɣaleɣ. A Baba Ṛebbi, ur bɣiɣ ara ad d-cbuɣ ilemẓi-nni i yeffɣen, yewwi akk lḥeqq-is, yeffeɣ seddaw leɛnaya n baba-s. A Baba Ṛebbi, sers-d tazmert-ik, sers-d afus-ik ɣef yal gma d weltma i yellan di liḥala-agi. A Sidi Ṛebbi, sawel-asen. A Baba Ṛebbi, jmeɛ-ten-id amek akken i d-tjemmeɛ tyaziḍt arraw-is, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, iwakken, a Baba Ṛebbi, ad ferḥen, iwakken, a Sidi Ṛebbi, ad tferḥeḍ deg isem n Mmi-k ɛzizen, Yasuɛ Lmasiḥ.